Ciri tiperasani joto nisai nangkuk mani manai, cacak mani manai, teh hamzak mani manai ingka berma. O berma no boba hikes nam. Tini o bidu di bising de jeng knowledge nalai nai. Teh joto no details ni bising de jeng sai malai nai. Buini bosok ciming da senamnan rong cini tiperasa roke batama berma rong senamnan rong liat datong. Asik din hingangke buini bosok ni senamjak berma rong jeng cawi payo. Cini tiperasa rong no berma palise borok rang ajiwo. Tabung gangke cini tiperasa rong beturuk berma senamnan bagai cangsaka. Cini tiperasa no ceng tabok. Buini bosong ni yak ni cara nanya jat cini tiperasa ni yak ni no ceng tabok cai mano. Ceng camani mana cini nangkung mani mana no ceng se senamnan ringnya. Buise senamo ceng no palai rang ajiwi tong gangke. Ceng sereng gangke tamani bagai ringyang nai ba. Buini bosong le helikopter calok po. Nini talo thangpo cini borok rok ngangke tabuk se berma rok senamnan ringya ko abo se serngi maya ko ngangke jeng borok kelui tongka khajani takuk tei bukuk song abo ni bagai abai samung rok no jeng turuk sereng lainnya nangka cini borok bai borok. Iko ani ukluk noni nungguin mangkana morka kebang ma berajak obrok joto no berma sajak tabuk khali faljana chimje baki abo pura obto khuluk angangke motong na berma pura hamsuka. Bermangka cini tiperasa rong ni bagai rangsak bai baksa ceng cerai phangsini ciming ceng thiasak jora ceng berma no cawi thango ceng phaisa phaitenai berma sara muirok songi masa khangke ceng bokrong bihim lai thango abon bagai no berma cini bagai belai khena nangkuk mani manai tei important manai iko norok nugui mangka nawa jaga gola berajak oborok joto no mechurung maikha tabuk obo je kuno sobai no cawi mano obo 6 mas kang dajak mani ibo songni yak ni snamjak ceng berma rok chana nanglia tabuk Cabuk manthogui tongo cini hokutisa amchayono berma senamnai khoroksa dara uttom kumar tripura bini factory khulukjak berma wholesale no tlang phaimanai chanani bo na phaimanai norok tiporasa berma waisa sak hangge norok saimannai busuk doroti berma kaham khamia waisa doro try khaidi. Guys, o berma no nasigi nai khangke chai ma thoto khayeng tongkha chai be kho obo tabuk se dadro ko morka bisingo obo no pura mechurung chanani hingangke tai 6 mas naisina nangnai 6 mas ni yagulo hingangke che berma chawi chai man nai bo. Guys, hingangke no ro video no nayoi kisa misa srungi mangkhana ni kha khayo ang berma snamani bo baige snam snamia tabo iko obo pungto tui tongkha iko motiken tu kisa ma dawo. Puila skang morkawo akran danan skang thok to masilo jabani yagulo step by step khayoi step kaisa ripe khangke haino hai thoksila nango te kaisa step ripe khangke haino hai thoksila nango pura onobroto se thok ngangke silima tongo.
Guys, hingga nor tabuk nungui mangkana. Bobai he khai puila hingga ke bermas namjana akrano tuwi tam khainan nang. Hingga abono puila skang tuyo somna nango. Kisa sipopok khayai. Abon pore hingga ke morkawo thogrok silei farana nango 4-5 din hingga aboni yagulo hingga ke uje akran sibubungno abono morkawo dawoi. Apro hingga ke berma ngnani bagai 6 mas hai ke 7 mas hau phobitonpho. Hingga aboni yagulo hingga ke se tisawoi market phalo hai ke chai mano bermas namani process hingga ke abo haino guys nor buskango je motka kabang manungmani ob jottono mechur malungha ob je kono somoy no talangai mano fungai khangke no paikari customer kabang mano phayo kotabok paikari customer khoroksa phaijak bo 20 tiki mal tai 30 tiki mal 2 motka talangnai iko pura motom jib jibungi tongsuka pa berma je kormolulu je momo motom kabu kaham dalo roksu yogi sana musuk tongho berma bayang Buinibo song snaman ro chemical da riya saimea kintu tabok snamani mokol bus kangono norok nai nei di kuno chemical kuno phano kroi kuno phano riya just motkao berma sukpuru o jagao horwa thok simi jikisa kabang kuk khai maruo horwa thok jese kabang rnai asuk no berma bo kormolulung nai berma bo hamnai berma bo chanai Iko abono bermas namjana akran obai kene bosta sopayo abono no tuyo somoy kisa sipopok khayoi morga bisingo daw 6 month full complete jak mature mal no kiso khulugui nai nelege na bobo hengka mal iko mal lem nake to belai keno kaham no korom bongui tongka te motombo phai tongo buskango je motka nungmani norok tabu kabang ma khayo o jaga songsajak obo jotto no mature mal obo 6 month rok jotono kabai kya baksa ngaka 5 month baksa ngaka 7 month porjonto kaka obo jotono mature mal tabu o jagani berma tiklai chanan ke chai mangka phalna ke phali mangka hingga tinini blog video chikon cha o jagano ton sine hai malai jawnai norbai ke tal next video update tubu jotono hambai thank you so much